Kokti Shalni Pungo, Hasani Modri Okra Professor Dr. Manik Shahani, Umar Kolok Shanai Tei, Kahamdia Mung Chanlaye, Hasani Mohela Murcha, Tei Kubuni Motane Bwrwirok, Hasani Modri Okra Professor Dr. Manik Shahani Yago, Rakhi Khalaikha, or Shalo Hasani Modri Okra Professor Dr. Manik Shahani, Quadra Thangai, Rakhi Bondan Terpa Laikha, Mohela Murcha, Tei Kubuni Motane Bwrwirok, Pandabu Pane Jota Bwrwirok no. Hasani Modri Okani Bakati Kakaham Yapaljaka Tei Bwrwirok wa Haino Tototoni Bishing Tei Modri Okani Yago Rakhi Khalaikha O Shalorok Shawi Hasani Jota Bwrwirok no Kakaham Yaparka Tei Hamzamun Yaparka Modri Professor Manik Shaha Kognar Thaniwa Modri Okra Shaka O Panda Cha Salon Ngna Koktong Mani Phiaba Bidan Sobani Khokpak Bishobindu Sheni Shak Haimene Jare O Panda Cha Salo Ungimalia Hani Bagai Tini Kokte Chalni Phungo Ungkha Modri Tebo Shaka Buta Bahanok ni ok kathar halok ter hake pola jagai tongo financial lo tebo fal jakthok joto hanok joto abi joto bumarong ni ayu umor tebo kolok ungthang diaikha Montri Okra Professor Dr. Manik Shaha botebo shaka hasteni joto bwrwirok ni naimu thang nakini krak ruthanibo sikor khlaitanibo bo osamu khlaitanibo bini khlaitarong tebo kahampe khlaithangtong khlaimanthong abo haina mudarong thanibo diaikha hani shaka hasteni Montri Okra Professor Dr. Manik Shaha বন্ধন উপলক্ষে সমস্ত বোনেরা মেয়েরা আসে তো অ্যাকচুয়ালি গতকালই এই অনুষ্ঠান হওয়ার কথা ছিল আপনারা সবাই জানেন যে আমাদের বিধানসভার মাননীয় অধ্যক্ষর যে একটা সমস্যা হয়েছে আপনারা সবাই জানেন তো সেই কারণে গতকাল প্রোগ্রামটা করা যায়নি তো আজকে এটা আমি করলাম আমার যে সরকারি বাসভবনে তো মেয়েরা বোনেরা মায়েরা সবাই এসেছেন এখানে এবং আমি আপ্লুত এবং ওনারা যেভাবে প্রার্থনা করেছেন ভগবানের কাছে তো আমি এর জন্য ওনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেব এবং ওনারা যেন ভালো থাকে ওনাদেরকেও যাতে আমরা সরকার এবং আমাদের পার্টি বা আমরা সবাই মিলে ওনাদেরকে যাতে রক্ষা করতে পারি যে কোনো সময়ে কোনো সমস্যা হলে সেই বিষয়টাও আমি ভগবানের কাছে প্রার্থনা করেছি দেখা গেছে অন্য বছর Khulumka Hasani Lukurangno Nog ni bagai Bilekino Kaham Sep Tubi Feka St. Joseph Hospital West Nobody Amtali Agartala West Tripura Hasani Fatara Thaya Karinyo Hayung Bermni Shakdog Naikani Sep Nahari Mano Belekino Rankisha Baino O Hospital lo Sarbrumno General OPD wo Sakdog Naijago O Hospital lo X-ray Ki Suti Cough Test Klayani Bagai Namashak Shep Shap Tongo Te Test Klay Rizago O hospital lo hati bar thugino eba every week no kisasuk chongjak shalo bwrwirok ni bemuk naikrung eba gynecologist surgery urology tei bukung khunjo totra naikrung doctor wo phai shakdok naifeyo tei abo simia o St. Joseph Hospital lo talbrum na Chennai ni specialist doctor ok phai orthopedic neurology tei urology bemarok no phai naifeyo abno karibo o hospital lo latest technology bai dal bidal bemarok ni operation facility bo tongo tei separate AC non AC room nawi shakdok najugni sebo manthogo hake taita moleri tongsinai phaidi kaham hayong bem ni shakdok seb mana ni musungkhake eba tebasina musungkhake kengdi tolawo eba khamao roja kokduk number 7085256702 tekise kokduk number 9612998562 St. Joseph's Hospital, Agartala is a growing hospital with advanced facilities. The hospital started with minimum facilities in 2015 and from this humble beginning over past 10 years, it is slowly grown to 20-bedded hospital providing quality care to all sections of people at affordable cost. We provide best quality care to the patients. Our focus is to give holistic care to all who enter here with compassion and love. OPD facilities. General OPD Monday to Saturday 8 a.m. to 7 p.m. Surgical OPD Sunday 8 a.m. to 10 p.m.
Wednesday 2 p.m. to 5 p.m. Gynec OPD Saturday 4 p.m. to 6 p.m. Ortho and Uro Specialist OPD monthly once. ENT OPD on call. Cancer OPD every month, second Tuesday. We have inpatient facilities both for male and female and special rooms with AC and non-AC. OT facilities with post-operative ward and ICU care. Diagnostic facilities available in our hospital, digital X-ray, ECG and ultrasonography. And all types of blood investigations and urine tests are done here. Khulumkha, St. Joseph Hospital, Agartala, Omo Kaisha Kaham Hospital, Oro Kaham treatment ungo, operation facilities rock tongo, every month, Chennai ni specialist doctor hayo treatment khaipayo, Kubuni Hospital Lokin Sulai, Oro Kisha Rangbaino, Kaham treatment ungo, all types of investigation, blood test, X-ray, scan ungo, 24-hour doctor facilities tongo, Taibo Kaham Kai Shaiman Nani Bagay